Чӑваш Республикин композиторсен союзӗ 80 ҫул тултарнӑ ятпа юбилей концерчӗ ирттерсе видеона YouTube сайтра вырнаҫтарнӑ. Ҫапла кашни кӑмӑл тӑвакан ҫӗнӗ хайлавсене пӑхма, паянхи композиторсен ӗҫне хаклама пултарать. Мӗнлерех шухӑш-туйӑмпа пурӑнать паянхи чӑваш композиторӗ? Мӗн хавхалантарать ӑна? Паллах, тӗнчере пулса иртекен пӑтӑрмахсем халӗ пурне те пырса тивеҫҫӗ. Ҫавах та пирӗн музыка хайлакан ӑстасем тӗп вырӑна пултарулӑхра тӑван музыка илемле хураҫҫӗ. Унпа хавхаланса хӑйсен итлекенӗсене те чӑваш юрри-кӗввин тӗнчине чӗнеҫҫӗ тесе калас килет интернетра вырнаҫтарнӑ концертпа паллашсан. Курас текенсен ӑна Ютубра концерт, посвященный 80-летию Союза композиторов Чувашии тесе ҫырмалла кӑна. Программӑра тӗрлӗ автор ячӗсем. Кунта халиччен пурте пӗлекен Виктор Ходяшевӑн Скерцо, Александр Васильевӑн Пуянкасси ялӗн такмакӗсем, оркестр валли ҫырнӑ хайлавсем чӑваш музыка культурин йӗркинче ҫирӗп вырӑн йышӑннӑ, пирӗншӗн юратнӑ кӗвӗ пулса тӑнӑ. Концерт Лариса Баренкова композиторӑн кӗрхи кантатипе пуҫланать. Оркестрпа сопрано валли хайланӑ музыкӑра вырӑспа чӑваш фольклорӗн туйӑмӗсем аса килеҫҫӗ. Маргарита Финогентова юрлакан кӗвӗсем оркестр янравӗн нумай сасӑллӑ йӗркисемпе хӑйне евӗрлӗ лирика туйӑмӗсем ҫуратаҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне Лариса Баренковин фортепиано валли хатӗрленӗ тӑватӑ пьеси те янӑрарӗ. Вӗсене Ольга Шарыкина пианист калать. Кунта Баренкова композитор чӑваш кӗввин чӗлхипе анлӑн усӑ курать. Оркестр валли Андрей Галкин хайланӑ виҫӗ пайлӑ сюитӑра паянхи этем туйӑмӗсем вичкӗн курӑнаҫҫӗ. Галкин произведенийӗсен чӗлхи хальхи кино музыкине ҫывӑх. Ҫав вӑхӑтрах авалхи хурӑмпа усӑ курса вӑл паянхи ҫын туйӑмне лайӑх сӑнлать. Шел, концерт йӗркелекенсем ун сюитин пӗрремӗш пайне тӗрӗс мар ҫырса палӑртнӑ. Юрий Григорьев композитор анатри чӑвашсен юррисемпе усӑ курса ҫӗнӗ ярӑм хайланӑ. Такмаксемпе лирикӑллӑ ӗҫкӗ юррисем, вӑйӑ кӗввисем фортепианопа сӗрме купӑс тата виолончельрен тӑракан классика ансамблӗпе Августа Уляндина хӑйне евӗрлӗ халиччен курман хут купӑспа авалхи ҫын сасси пекех янрарӗҫ. Ишне кӑна, ишне тесем авӑрмана Лолита Чекушкина ачасем валли Раштава кӗтсе ятлӑ фортепиано ярӑмӗ хатӗрленӗ. Ӑна Светлана Заломнова ӑста калать. Алина Гарифуллина ҫамрӑк автор хайланӑ вокал ярӑмне Динара Юнисовӑпа Екатерина Паргеева пианист витӗмлӗ янратаҫҫӗ. Настя, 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 настигаю, настигаю, Настя, Настя, настигаю, огибаю, обгоняю. Анита Лоцевӑн «Гобойпа фагот» тата оркестр валли ҫырнӑ пьеса концерт ярӑмне хӑйне евӗрлӗхпе илем кӳреҫҫӗ. Концертӑн вӗҫне Александр Осиповӑн Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ валли хайланӑ «Слакпуҫ туйӗ ярӑм» тата Николай Казаковӑн Шупашкар ҫинчен хывнӑ юрӑпа калӑпланӑ. Казаков эстрада музыкине малалла аталантарни куҫ кӗрет. Хӑйне евӗрлӗ кӑткӑс хайлава Ҫавал ансамбльпе Нота Джи ташӑ ушкӑнӗ пурнӑҫланӑ. Паллах, професси музыкине ӑста музыкҫӑсем пулмасан янратма май килмест. Талантсем пирӗн сахал мар, уйрӑмах филармонире сӗрсе калакан инструментсен оркестрне тав тумалла. Унӑн пултарулӑх ертӳҫи Сергей Григорьев ҫине тӑнипе чӑваш музыки пурнӑҫ курать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов.